Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Borjan Vophong Rongpi arong ove kimi atum aphan kelun kekan pen chenglok methang ajutang kepangtangji aphan kengkam isi kachejorpon. Borjan Vophong Rongpi Development Committee amaiphu Dorsing Tisso, dunmaiphu Rupsing Phangcho atum kecharipon amei along Koilamati Rong Asar Amei amaiphu Dakiram Ronghang ahin pensi lunkan amalin ingpuponlo. Karbi akhei ke kheiso, seta khei kangthim mate jutang pindeng sumpot choklim. Lason thakthaksi non akai lo kecharli ahin pen kaprek anat mate lunkan ahin ta thekser lote joike pen voreng avarsai ahin chepalong un pusi alohi sarpo aman pen kachetongdun KSA CEC Barnabas Killing ahin pen rat athengno ning parongpon. Bangso lunkan amalin along mesen pen kangkrung kangsaiji aphan Samson Ingti lapen Komol Phangcho atum aphan arpu peponlo. Labangso amei along alohi aman pen KSA CEC Barnabas Killing, Vophong Rongpi arong asar Soi Rongpi, Local Board Committee amaiphu Sunaram Terang atum chetongdun. Bangso lunkan amalin along kechengsi anong-e lake Rose Hansepi ahin pensi chepalongponlo. Lapen adunthu anong-e lake Mirjalin Terangpi lapen kethom angdeng anong-e lake Sonia Hansepi atum pensi chepalongponlo. Labangso lunkan amalin along kachepahaidun atum an aphan tangka lapen certificate alo pajirpon. Lapen labangso anong-e aphan Nilip MAC Pabitra Rongpi, KFA Tiripi amaiphu Avinash Ronghang, rat asai klembangphu James Phangcho, rat asai klembangphu Sikari Terang, KSA CEC Barnabas Killing lapen Komol Phangcho atumsi kacherap chetu pipajirdunlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.